ขอต้อนรับกับเข้าสู่รายการ greatstarsth โชว์โอ้ตอนนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษถึง2ท่านนะคะเอาพี่ธรต้องแนะนำคนข้างๆหน่อยสิคุณมิมี่ครับมิมี่เป็นใครคะเป็นภรรยาและข้างๆคะพี่อูนะคะคือเราจริงๆเราอยู่ทริปเดียวกันเป็นน้อยก่อนอื่นตอนนี้นี่เราอยู่ท่ามกลางตุดยุงถูกไหมคะคราวนี้ต้องถามพี่อู๋มาช่วยหน่อยจะต้องถามถึงมิมี่ว่าคุณมิมี่เป็นคนฝรั่งเศสใช่ไหมคะฝรั่งเศสนะคะคราวนี้ถามถึงครั้งแรกที่เขาได้เจอกับพี่ธรนะ What did you feel about him? What did I feel? Oh la la. I was very impressed. He is a very strong character. Actually, the first thing I thought was he is too handsome for me. So you can forget about him. Only look. ตอนนี้มิมี่ทราบหรือยังว่าพี่ธรเป็นศิลปิน You know I'm artist. Yes. No, I didn't see his work. A friend of mine told me he is a great sculptor. แล้วตอนที่พี่ธรเห็นมิมี่ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างน่ารักครับ The first building that was made is the main house. So the main house is to host people. So we host many different kinds of people, friends, artists, writers, collectors, anybody who is interested to have a deeper feel about our group of artists and our collection. But it's still like a private residency for Pidom and his friends. So it's a mix of public and private space, which makes it quite interesting. And in the main house, we also have a lot of artwork, so it's like a boutique house. We have a selection of all our best artists that we regularly present. You want to go inside? Yes. Or? Yes? Okay, thanks. So inside the house, it's like a mix of Pidom's private collection and artworks that are for sale. So it's from our previous exhibitions or maybe young artists we want to promote. Well, usually I work with always the same artists. I love to build up the artists for many years. For example, Tawan Watuya. I worked with him since 2008, so it's already been 10 years. So I prefer to follow an artist over many years and follow his evolution. And so very rarely I accept new artists because I already have like almost 10 artists I always work with. So exceptionally I will invite new artists to work with me, but it has to be very outstanding, very groundbreaking. อยากจะให้พูดถึงตะวัน Tawan, well, probably the artist I know the most, in the most intimate way. I followed him since his very beginnings. He is very provocative. I really love the fact that he provokes a lot. He uses a very traditional medium, which is watercolor on paper. And I really love the fact that he takes it to another level. Like usually watercolor is to paint roses and it's for grandmothers. And as you can see, Tawan takes it to the next step. เห็นบอกว่าอย่างพี่ตะวันเองนี่ก็เป็นเหมือนน้องรักศิษย์รักหรือเป็นลูกของพ่อพี่ธรเหมือนครอบครัวครอบครัวพี่ธรเหมือนเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันค่ะเป็นยังไงเพราะว่ารู้สึกว่าพอได้เห็นงานของเกี่ยวกับพี่ตะวันแล้วไม่เห็นงานพี่ธรเนี่ยรู้สึกว่าพี่ตะวันได้พี่ธรเป็นอินสปิเรชั่นต่างคนต่างได้ซึ่งกันและกันได้กันแล้วได้กันยังไงคะพี่ก็เหมือนแบบมันอยู่ใกล้กันมันก็มีประสบการณ์มีอะไรมันคุยแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยฮะมันก็เหมือนซึมซับกันไปโดยธรรมชาติค่ะแล้วตอนที่เห็นพี่ตะวันแรกๆเป็นยังไงบ้างคะพี่ธรพี่ธรเขาเป็นคนพี่ธรว่าเขาเป็นคนมีเขาเรียกอะไรมีความเป็นอาร์ติสต์อยู่ในตัวมีโดยที่แบบผมเห็นด้วยผมรู้เลยว่าคนนี้เป็นอาร์ติสต์ดูยังไงคะมันรู้สึกอ่ะมันไม่รู้ดูไงแบบมันรู้สึกว่าคนนี้ใช่แล้วทีนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดเขาก็ต้องฝึกฝนเขาก็ต้องทำงานต้องเดิน
เดินทางอีกเยอะอะ ค่ะ แต่เหมือนในความรู้สึกเรามองว่าถ้าคนเนี้ยถ้าเขาทำเนี่ยความเป็นไปได้สูงมาก ค่ะ What is the most interesting point of the one work? It's very critical. It's always criticizing some kind of social order. Apparently, he's very frightened of being put in a box, and he always criticizes, the fact that we create groups within the human race. Like we created races, and we created groups of social classes. And I think this is the most powerful thing in his work is that he criticizes this system that we have all around the world of putting people in different boxes. แล้วชิ้นนี้ใช่ไหมคะจะทำ Another major artist that we present at Tutung Art Center is Paketsin Warami. So this artist again, I've been working with him since 2010. I organized a very big retrospective at the National Gallery in 2010 with the support of the French Embassy. And since then we have been collaborating with him and helping him to preserve his collection because he's very productive, but he doesn't really have the space or a good studio to keep all the works and to keep track of everything he does. He is a real artist. He is very unorganized. And so we have to help him organize his work. And yeah, I'm working now on a book. I'm going to make a book of all his work he has been doing since the past 30 years. เนี่ยงานของพี่เปียมันมีความใสความสดในงานคือก็ที่มิมี่ก็พูดก็ว่าพี่เปียกก็ใช้ชีวิตไปเขาก็ทำงานไปคือพี่เปียกเขาก็แค่คิดแต่ว่าทำงานเขาก็ไม่ได้จะแบบมามีโฟกัสเรื่องที่ต้องให้ใครดูแลหรืออะไรยังไงเขาก็ใช้ชีวิตเป็นศิลปินก็คือมิมี่ก็เข้ามาดูแลก็คือแบบเก็บงานพี่เปียกก็เข้ามาจัดการดูแลเป็นศิลปินที่อยู่กับตูดยุงมาตั้งแต่ปี 2010 ก็เป็นอีกหนึ่งศิล ใช่ ปิน อีกหนึ่งศิลปินที่เป็นหลักของตูดยุง This is another one, Montri Thompson-Bach. So we already had 2 exhibitions with this artist. He is based in Lyon, but he comes from Chayapum, and he studied at Chulalongkorn. Very, very interesting artwork. Yes. Yeah, so it's partly photography, performance, fashion design, and now he moved on to painting. So he is a very productive and rich artist. ก็เรียกว่านะคะคุณผู้ชมนี่แค่เป็นส่วนหลักนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนอื่นๆของนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนบ้างคะมิมี่เดี๋ยวเราจะไปดูไหน So we go next. You can go to the Longhouse. โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราตามไปดูต่อนะคะ